Bueno, aquí tenemos, este era lo que era un televisor LCD, le quité la pantalla porque se le partió y todo lo que tiene allá adentro. Aquí podemos observar que tiene como una especie de vidrio transparente, un plástico. Y bueno, ya le voy a mostrar los otros que él lleva adentro, que de allí fue que saqué el papel para ponerle al timón. Bueno, mi gente, estos son los papeles que trae por dentro el televisor LCD. Trae, trae 1, 2, 3 y trae, esta es la pantalla que ya se le partió, pantalla que ya se le partió, entonces se la sacamos y entonces con este blanco, este forro blanco, vean, que yo agarré el aro, porque también se puede con una plástico de radiografía, pero entonces me quedaba corto. Se pueden observar aquí, faltó un pedacito más así, y entonces me quedaba abultado allí porque le faltaba ese pedazo. Entonces agarré y se me ocurrió la idea, como que esto es más grande, sacó dos de uno, entonces lo monté sobre el pilar y después para finalizar me quedó de esta manera. Ahí lo tienen, mi gente, para que solucionen. Y la razón por la cual estaban esas letras así fue porque yo había agarrado y el material y había hecho estas letras de un salón de belleza de mi esposa, pero a la final, bueno, el aguacero, la lluvia, le quitó color, porque este pintura al frío. Pero en realidad también se pueden hacer múltiples cosas con ella, ya que se puede, pues, y se le pone lucecitas y cosas y se ve bien bonito, pero en vista de que no me sirvió pues por la lluvia, se me estaba deteriorando las letras, decidí quitarlo para reparar el timbal y créanme que me quedó perfecto. Yo nunca imaginé que me iba a quedar tan perfecto como me quedó. Entonces, mi gente, ahí les dejo eso para que ustedes también puedan hacer sus propios trabajos, ya que en este tiempo aquí en Venezuela la situación no nos ayuda mucho y entonces tenemos que estar improvisando materiales reciclados para poder lograr lo que es lograrlo en este caso, ya un instrumento de primera necesidad en la iglesia. Y entonces, bueno, decidí pues hacerlo de esta manera. Dios me les bendiga. Mi gente, aquí tengo lo que llamamos un tambor de timbales. Le voy a hacer, el forro se partió, no tengo para comprar uno, entonces vamos a solucionar. Aquí tengo este material, este es donde viene el forro, este aro, lo recorté todo por aquí, lo recorté, entonces conseguí este este material lo saco yo de los televisores LCD y entonces por aquí lo voy a cortar un pelito más ancho, porque esta raya que se ve aquí es la raya donde se ve, queda completico con el aro, el tamaño del aro. Ok, entonces lo que voy a hacer es, ya lo tengo aquí recortado uno,
de un solo pliego salen los dos. Entonces lo que voy a hacer es montarlo sobre este aro. Una vez que lo monte sobre el aro, entonces comienzo a templar para que a ver cómo queda. Esto es algo que estoy haciendo, esto no es algo profesional, sino que es algo que estoy haciendo para solucionar. ¿Ok? Bien. Vamos a una pausa y bueno, después regresamos. Aquí mire cómo lo llevo, mire cómo se ve. Espectacular, ¿verdad que sí? Ok. Ahora lo que voy a hacer es estos bordes por aquí, le voy a meter un poquito de fuego, le voy a prender la hornilla de la cocina para ir doblando poco a poco y con un trapito húmedo lo voy llevando que quede de esta manera, así, de esta forma, de tal manera de que cuando yo tiemple no se ruede el material y pueda quedar sonando como queremos que suene. Gente, así fue como quedó, miren. Lo que hace falta ahora es comenzar a apretar los tornillitos para que uno pueda afinar el tambor como tal, ¿ok? Por todo, espero que les guste, que les sirva para que usted pueda arreglar sus timbales. Bueno, mi gente, así fue que quedó. Ahí tienen pues.